Ale market na, market huju lana. Market pada hore len bitana. Udah kana. Hoko mena ko geya, na to bugitu video kan. ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଉପକାର ପାଇବେ, ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଉପକାର ପାଇବେ। Na le huju lana. Ado Denka hat pa le huju lana. La bolo ini. Tale muku nya tai kende hat nya guli. Ni. War tai te mukun chaba ki, eno to lo bagra. Lo bagra ing hat ba tana tising, chikete kany di. Honor ju ba kaka. Ain ako pain sen lende, ain honor te il ledinya na ain sin agu ki, honor te. Juba market. ଆଉ ଗାଡ଼ି ଭାଇ, କେମିତି ଚାଲିଛି? Hat pura kakala badan ko nipa emba. Opa chena idia mente, na sosta kana bilati, 1.5 kilo 10 taka bilati. Ado chena kala kuli baka. Ado mite do 10 taka, mite 20 taka bilati. Do hanpa kudi mise lang seno. Hanpa kudi mise, hanpa hapon ko chulkul ko. Pura phangka kana hat, pura phangka chaba ge. Chika na do. Sama din chika, sama din do. Koko ba kaka udare. Kaduna pura full, mane pura bida mane bidu. Do hat re do odhikangso porob punei kore ona bani kar kage. Kuli kowa, haku chilke tarko. Na rate ko deke ko lang kuli leka ko chikana ko. Ne lang kuli leka ya haku ko. Aku ko. Bhai, kemiti? ଦେଶୀ ନେବୁ ନା ଆନ୍ଧ୍ରା ନେବୁ? ଦେଶୀ କେମିତି? ଦେଶୀ 180। 180? ଆଉ ଇଏ ହେଉଛି 160। ବାସ୍। ନା, ଦେଶୀ ବହୁତ। ନାଇଁ, ନାଇଁ। Pura chile kiya utar tana. Sama kuli ko tana, suya tana ko aku ko. Kaja bu? Desi ko 180 kilo. Tapore bidesi ko do 140. Tapore je kaja mitei ten do, kaja tene, iko kaja mitei ten do, abu kada de. Lahate emai tene. Puisa banua. Noa bana Dengka ria panchayat tana. Karon do aleya Dengka, aleya do tana, do Dengka ria panchayat tana. Ale babu ka ras ki. Ado ako do Moldi Thakurmunda chilke hato do, eneke do ka hatua. Ako do impa do Moldi Thakurmunda ko do nela kada ko sina kada na. Lije ko do lije 200 guti, panipariba do panipariba 200 guti. Mane sobe jetiki prokar mena ko do 200 guti, kintu ale nipa hatua inka do kage. Alina honor bagia rani, chera ko jome tali uru idana. Ale babu mena tana je kiring kete lang senoa. Anpar ling juma mente. Kintu hotel lagi jome te rasa da, moja da. Alu chop bora. Ada joma do mena geya. Dele chera ko jome. Babu, ain do bora jome. Bora alu chop de do. Aja na rasa ni bora alu chop. Bora alu chop de do. Torkari sohito. Ei babu. Chilke jom tana. Jomo ka gana bana babu do. Babu do ama. Aduh. Api mana? Hada chika? Koda nogotana. Nogotana? Kada. Kada. Naling senua. An ale anpa late yo. Ne time hoba sika enke lage. Ando pura kaling gari ling senua na. Ne. Ado mota moja kali. Aling gadi nel ben. Gadi pura Bolero gadi leka. Bai kene handle. Ne tul. Ne pura tul to kebe ka tul kon gadi re. Handle do lock len geta. Nole gadi iye start. Gadi sida da. Bas, na do tale ne driver na. Mali wa to ruwe ruwe. Ruwe kara.